Chronicles bunhi na bung som thum pathum na Manasseh chu alal chantirin kum som le kum ni ania Jerusalem kum som nga le kum nga alala tin lalpa mit mua thil thalo Israel tha te ma a lalpan anho chu pathian shelo namten thiltenom tak antiang chu ative thina apa Hezekian ati chimnu mun sang te adin tha a bala te tan mai cham te dina aseri lemte asiama vana omzong zong khi abia a anrong te abola Jerusalema kumkhua in kaminga omang lalpanati na lalpa ina chuan mai chamte asiama lalpa in hungchung kotlai pahnia chuan vana omzong zong tan mai chamte asiama hinuma fapa ruama meya afa te chu alu tira in te chinga doi te amanga ramhuai in thiam zol te le doi thiam te arwai thina lalpa ti thin urturin amit mua thil thalo ati thina tin pathianin Davida le afapa Solomon hnena he in le Jerusalem khua Israel chi zong zinga ka thana hian ka ming chu kum khua in ka om tiranga thu ka pek zong le dan zong te thurua te thilti tur mosia manga ka pek te kha an zom phot chuan an pi le pu te ka pek to ramata chu Israel ho te ke chu ka pen chu tir to lovang aloti to na pathian ina chuan ama siam milem siam chop ada a tin Manasseh chuan Judah te le Jerusalem mi te chu thil ati sual tira ti chuan lalpan Israel te ma a ati boral tak nam te ai ma in thil anti sual zoka tin lalpan Manasseh le ami te hena thu asoi thina nima sela an ngai saklova chuwang chuan lalpan Assyria sipai ho tu te atira Manasseh chu khai diatin an hlinga kol an bun tira Babylona an kalpuita a tin mangang taka a omlai chuan lalpa a pathian chu zonga apile pu te pathian ma a chuan nas satakina inti hnuaya a hnena atong traya khongai a hloa adil na chu angai thlak saka Jerusalema arama chuan a hruaile ta a ti chuan Manasseh chuan lalpa chu pathian ani a hreta a chumi hnuah chuan Davida khopon lama gihon thlang lampang ruama sangha kongkhar lu'na thlengin kul asiama ofel hual velin sang takina dina tin Judah khua kul nei zonga chuan ho tu huai sen tak te ada a ramdang pathian tele milem te chu lalpa inata athe thang bova lalpa in tlang le Jerusalem mai cham asiam zong chu khua ata an pai veka lalpa mai cham asiama remna thilhlan in thoina te lom thu soina te ahlana Judah te chu lalpa Israel te pathian rongbol turin thu ape a mipui te chu mun sanga te chuan an la in thoi renga amai ro chu lalpa an pathian hnena chau ani ta zoka Manasseh chanchin dang zong te a pathian hnena atung trai thu te lalpa Israel te pathian minga zol nein an hnena thu an soi thu te chu ngai te Israel lal te chanchin zinga achuanga atong trai na te le pathian in a khongai na le a inti hnuai ma a asual na zong le mun sang asiama asari le milem siam chop adin na mun zong po ngai te Hosea chanchin ziak na buwa achuang vek ani chuti chuan Manasseh chu apile pu te hena amuhila ama ina an phuma ti chuan afapa amona chu aya alalta a amona chu alal chantirin kumsom ni le kumni ani a Jerusalema kumsom ni alala apa Manasseh ti ang pokin lalpa mit mua thil thalo atia apa Manasseh an asiam milem siam chop zong hena amona chu ain thoya anrong abola
apa Manasea a inti hnuai ang khan lalpa maa a inti hnuai ve lova amona hi chu a sual zual sau mai ani tin a chia hlo ten an phiara ama ina an ti hluma nima sela amona phiar tu zong chu mipuin an that ve veka ti chuan mipui te chuan afapa Josia chu a aya lala an siam ta a